Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хьадис ду, Абу ХӀурайрас дийцина, Дела реза хуьлда цунна: «إذا سمع أحدكم النداء», молла кхойкхуш хезахь шуна Ӏуьйра ламазан, «والإناء على يده», цуьнан буьйнахь пхьегӀа а ю, шен Ӏуьркъана хӀума юуш. И пхьегӀа цо охьа ма юьллийла, шен гӀуллакх кхочушдойла цо. ДӀаюийла цо боху маьӀна дуй, и долуш деана хьадис ду-кх иза. Масала, хьо Ӏуьркъана хӀума юуш ву, Ӏуьйранна молла кхойкхуш хеза кхунна. Хьан буьйнахь или хьан багахь яам ю, и дӀаяа бохург оцу хьадисо. Амма и хьадис дац ша догӀуна, иза вай заман чохь болу хьадис Ӏилма хууш болу Ӏеламнах буй, цара достоверно ду аьлла цхьаболчара. Амма хьалха хилла болу Ӏеламнах буй, Абу Хьатим Рази. Абу Хьатим Рази вуй, вай заман чохь болу хьадис Ӏилма хууш болу Ӏеламнах буй, уьш вовшахтоьхча ша берш, уьш цхьанхьа охьа а бехкаш, сехьа Абу Хьатим Рази хилча, Абу Хьатим Рази кхочур бац уьш. ХӀунда аьлча Абу Хьатим Рази хьадисийн лазарш хууш, оццул чӀогӀа Ӏелам стаг хилла иза. Цо хӀун боху, и достоверно дац боху. Иза мичара ву? Хьуьлла хьалхара ву иза. ТӀаккха вай заман чохь болу цхьаболчу Ӏеламнаха и достоверно ду аьлла, цхьаболчара иза лелош ду. Соьга хаьттича, аса леладойтур дацара. ХӀунда аьлча сахьихь долуш, берриге Ӏеламнаха сахьихь ду аьлла долу, масала, имам Бухари, имам Муслим вуй, цу чохь цхьа хьадис ду. ХӀун хьадис ду? Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن بلالا», Билало молла кхойкху шуна буьйсанна. Нагахь санна шуна Билалас молла кхойкхуш хезахь, и буьйсанна кхойкхуш ву шуна, «كلوا واشربوا», яа а яа, мала а мала. ХӀунда аьлча цо Ӏуьркъана ван гӀиттеш кхойкхуш ву цо. Ӏуьйра ламазан ван гӀитташ кхойкхуш вац цо, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма Уммул Мактум вуй, иза маца кхойкхуш хилла? Иза уже Ӏуьйра ламазан кхойкхуш хилла цо, амма цо молла кхойкхуш шайна хезахь, оцу меттехь уже юучух, молчух юхакхеталаш боху. ХӀара хьадис имам Бухари, имам Муслима дийцина ду, цхьа Ӏелам стаг, хьадис Ӏилма хууш волу цхьа Ӏелам стаге догӀуна къовсам болуш дац, и достоверно ду я дац аьлла. Амма и дуй важа хьадис. Иза къийсина хьадис ду. Уггар а бу бохуш болу Ӏеламнах буй, уьш муьлш бу? Абу Хьатим Рази ву, масала, цунах тера берш бу, цу заман чохь хилла болу, хьалхара заман чохь хилла болу. Цара хӀун боху, и хьадис достоверно дац боху. Вай заман чохь болу, ас царна хӀума а ца боху, сайн дахарехь цхьана Ӏелам стагана лично хӀума аьлла вац, сайн эр долуш вац. Вай заман чохь болу Ӏеламнах бац, цара мичара карадо те и достоверно ду ала хӀума? Ас хӀунда ца кхета со? Хьуьлла лакхахь достоверно дац аьлла хьадисаш дуй, кху лахахь достоверно ду бохуш лаьтташ ду. Хьуьлла лакхарчара достоверно дац аьлла хьадохуш дац, кхузахь достоверно муха хуьлу?